Dok, kayak apa sih rasanya disuntik obat nuklir untuk pemeriksaan? Kembali lagi dengan saya Dr. Novel yang akan menjelaskan hal-hal terkait kedokteran nuklir. Jujur saja, rasanya biasa aja. Bahkan jarumnya kecil banget, cuma 1 cc kayak gini. Setelah obat disuntikan, nggak ada rasa terbakar, nggak ada rasa nyeri yang aneh juga nggak ada, Alhamdulillah. Contoh misal obat tiroid ya, pas obatnya masuk ke tiroid kita pun juga nggak ada rasa apa-apa. Nggak ada rasa panas, nggak ada rasa gatal, terbakar, nggak ada kayak gitu ya. Jadi nggak perlu takut berlebihan ya. Untuk proses suntiknya pun kita akan usahakan selembut mungkin nyuntiknya ke tubuh pasien. Mungkin itu aja untuk hari ini. Semoga semuanya sehat selalu ya.